Tveir sjúklingar á nýræðisaldri létust á Landspítalanum og síðasta sólarhring af völdum COVID-19. Fimm hafa nú látist í þriðju bylgju faraldursins hér á landi. Barnshafandi konur upplifa mikið óöryggi og skort á upplýsingum í faraldrinum, segir verðandi móðir. Og sama tíma stefnir í metár í heimafæðingu. Hólfaskipting verður tekin upp í grunnskólum og elstu börnin þurfa að bera grímur vegna hertra sóttvarnarreglna. Heiftin í kosningabaráttunni í Bandaríkjunum hefur sjaldan verið með náð sömu hæðum og nú tveimur dögum fyrir forsetakosningarnar. Við heyrum í fréttamönnum okkar sem eru á ferðinni þar vestra til að fylgjast með kosningabaráttunni. Íslendingar borða 200 tonn af hvítlauk á ári. Stórhuga bændur í Landeyjum stefnaði að seðja hluta af hvítlaukshungri þjóðarinnar á næsta ári. Gott kvöld. Fimm hafa látist í þriðju bylgju kórónuveiru faraldursins hér á landi. Tveir létust á Landspítalanum í gærkvöld, þeir voru báðir á nýræðisaldri. 24 greindust með veiruna í gær. Sjö þeirra voru ekki í sóttkví. Mun færri sýni voru tekin í gær en dagana á undan, aðeins 959, en til saman burðar voru þau 1752 á föstudag. 927 eru nú í einangrun og 867 í sóttkví. 67 liggja enn á sjúkrahúsi með COVID-19 og hafa aldrei verið fleiri. Fjórir eru á gjörgæslu, þar af tveir í öndunarvél. Kórónuveirufaraldurinn hefur dregið 15 til dauða hér á landi, þar af tvo síðastliðin sólarhring. Fimm hafa látist í þriðju bylgju sem hófst í september. Ekki vitað hvort sjúklingarnir tveir sem létust í gær hafi smitast á Landakoti. Hátt í 200 smit tengjast nú beint eða óbeint hópsýkingu sem talið að hafi borist þangað með starfsmönnum 12. október en uppgötaðist 22. október. Landspítalinn vinnur nú að því að rekja orsök smitsins en fyrir liggur að starfsemin var ekki hólfaskipt vegna manneklu. Gert ráð fyrir að niðurstaðan liggi fyrir eftir hálfan mánuð. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, sendi aðstandendum þeirra sem hafa látist vegna COVID-19 samúðarkveðjur síðdegis í dag. Hann segist finna einhug í samfélaginu að enginn vilji lenda í þeirri skelfilegu raun að velja hverjir komist á sjúkrahús og hverjir ekki. Því miður hafi komið upp hópsmit á Landakoti en vonir standi til þess að allra leiða verði leitað til að koma í veg fyrir slíkt áfall á ný. Elstu nemendur grunnskóla þurfa að bera grímu utan kennslustofu og skólum verður hólfaskipt til að mæta hertum sóttvörnum. Menntamálaráðherra segir mikilvægt að kennsla skerðist sem minnst þrátt fyrir þessar aðgerðir. Skólarnir verða hólfaskipti til að draga úr smitliðum og 2 metra regla gildir hjá elstu nemendum. Fjöldi barna í hólfum verður takmarkaður, mest 50 í 1. til 4. bekk og mest 25 í eldri bekkjum. Börn í 5. bekk og uppúr þurfa að vera með grímur þegar þau eru ekki í kennslustofu. Sama gildir úlinga í 8., 9. og 10. bekk. Leikskólar verða einni hólfaskiptir og miða við 50 börn. Aðgerðirnar verða í gildi að minnstakosti 2 vikur. Allir leik- og grunnskólar á höfuðborgarsvæðinu og Akureyri verða lokaðar á morgun til að gefa skólastjórnendum tíma til að skipuleggja skólastarf miða við hertareglur. Ekkert frístundastarf verður á morgun. Menntamálaráðherra vonar að þessar aðgerðir valdi ekki of miklum truflunum á skólastarfi en segir að fyrir suma skóla verði þó flókið að mæta þessum kröfum. Allir skólastjórnendur þeir eru mjög lausnamiðaðir og eru að leita allra leiða til þess að tryggja sem mest kennslumagn en huga auðvitað á sóttvörnum. En það sem þarf að skoða betur það eru skólabyggingar og inngangar og annars slíkt og frekari hólfaskipting. Og þar eru við líka að skoða hvernig Norðurlöndin eru að gera þetta og þetta er mjög mismunandi og mismunandi eftir skólum. Við þurfum að veita ákveði frelsi, þar að segja að skólastjórnandinn hafi rými til þess að skipuleggja sinn skóla, en við þurfum að tryggja menntun í þessu landi. Já, það er rétt að taka fram að áður en lengra er haldið að heilbrigðisráðherra hann á enn eftir að birta reglugerðina þessar takmarkanir. Og því gætu hlutinir tekið einhverjum breytingum, en hjá mér er formaður Skólastjórafélags Íslands. Það verður væntanlega mikil áskorun fyrir skólastjórnendur að takast á við þessar hertu aðgerðir. Já, það verður það. Nú býður verkefni morgundagsins skólafólksins að útfæra skólahald á morgun,
fyrir næstu minnsta kosti 2 til 3 vikur og jú, það verkefni morgundagsins. Það gerlegt að ætlast til þess að skólastarf verði áfram með óbreyttum hætti? Sko, ég held að sé ljóst að það sem viðum heyrt varðandi yngstu börnin okkar í leikskóla og fyrstu 4 bekkjum grunnskóla, þá held ég að sé ljóst að markmiðið að reyna að halda þar úti eins hefðbundnu skólastarf og mögulegt er. Og yfirvöld í sínum aðgerðum hafa stemt að því í samvinnu við hagsmuna aðila að skólastarf í 5. til 10. bekk verði með sem mestum hætti og takmarkanir á skólastarfi verði auðvitað sem minnstar þó að það sé ljóst að það verður einhverja takmarkanir að ræða í 5. til 10. bekka minnstakosti. Þannig að nemendur í þessum bekkjum, þeir gætu þurft að vera eins og það gerist í vor að mæta bara nokkra daga í viku? Ég vona náttúrulega ekki, ég hef ekki séð endanlegar útfærslur á reglugerðinni en ég vona innilega að reglugerðin gerir okkur það kleift í skólanum að skipuleggja skólastarfi með þeim takmörkunum sem við þurfum þó þannig að við okkur takist að halda sem mestu skólastarfi úti fyrir börn í grunnskóla frá 1. til 10. bekk því að það gríðarlega mikilvægt eins og okkur öllum ljóst að það verði svo. Takk hérlega fyrir og við látum þessu lokið. Takk fyrir það, Höskuldur. Verðandi móðir segir barnshafandi konur upplifa óöryggi vegna kórónuveirunnar og hertra sóttvarnarreglna. Erfitt sé að afla sér upplýsinga hvernig fæðingum og sængurlegu verður háttað og svörin stangist á. Og sama tíma stefnir í metaár í heimafæðingu. Thelma Dögg Guðmundsen gengur með sitt fyrsta barn. Hún segir mikla óvissu varðandi meðgöngu, fæðingu og sængurlegu fylgja því að vera barnshafandi í heimsfaraldri. Ég skil fullkomlega að það séu takmarkanir og það bara, eins og ég segi, það ekki bara hér, en það þá vera líka í takt við allt í þjóðfélaginu. Að upplýsingarnir séu ekki að stangast á, við séum ekki að fá mismunandi svör frá starfsfólki. Strax í fyrstu bylgju faraldursins voru settar takmarkanir viðveru maka í sónarskoðunum og fæðingu. Síðan hefur verið slakað á reglum og þær hertar til skiptis í taktuð sóttvarnalög. Upplýsingar á VF Spítalans eru síðan í maí, en Thelma segir þær stangast á við þau svör sem hún hefur fengið símleiðis og í netspjalli við spítalan. Það líka rosalega erfitt að vera ólétt og vita ekki hver staðan og við erum mjög margar sem erum hræddar á þessum tíma og eina sem við erum reyna að sækjast eftir eru bara betri svör, betri nálgun á upplýsingar, tengt fæðingu, bæði fyrir okkur og maka og sama tíma líka séu ekki mismunandi svör eins og ég hef sjálf lent í. Talsvert að konur kjósi að fæða annar staðar en á Landspítalanum, til dæmis á Suðurnesjum, Akranesi og Selfossi. Þá stefnir í metár í heimafæðingum. Það sem af ári hefur 101 barn fæðist heima, en heimafæðingar hafa verið milli 70 og 80 á ári síðustu ár. Ég bý 2 mínútum frá spítalanum og hugmyndi mín var að eiga á spítalanum hér í Reykjavík. Það eru ofboðslega margar konur sem eru búin að vera að benda mér það að fara út á land til þess að eiga. Mér finnst lausnin ekki vera svo að við maður þurfum að flýja en að gæsa lappa út á land til þess að eiga börnin okkar sko. Þá vikur sögun út í heim. Yfir 46 miljónir hafa greinst með kórónuveiruna í heiminum og yfir 1,2 miljónir látist. Í Bandaríkjunum eru tilfellin orðin 9 miljónir. 500,000 tilfella hafa greinst þar síðustu vikuna sem metfjöldi á einni viku á heimsvísu. Ingólfur Bjarni Sigfússon fréttamaður í Washington DC. Ingólfur, faraldurinn eitt af stærstu kosningamálunum ekki satt? Það alveg hárrétt, það skiptir ekki máli hvort að það eru republikanar eða demokratar sem svara í könnunum. Kórónuveiran er það sem er þeim efst í huga. Ofarinn efnahagsmál, ofarinn heilbrigðismál og í ljósi ástandsins er það kannski ekkit skrítið. Þetta listaverk sem hér í Washington kannski svona sláandi birtingamynd ástandsins. Hér einn fáni fyrir hvert þeirra 230,000 bandaríkjamanna sem hafa tapað lífi, týnt lífi í þessum faraldri. 84,000 tilfelli voru greind í gerð, það næstum því 1 á sekúndu. Og þegar að Trump og hans máls svarar mæta í fjölmiðla eða á fjöldafundi og segja þetta sé eiginlega ekkert mál og það deyji eiginlega enginn, þá ekkert leyndamál, það fer þvert í fólk, ekki síst í þeim ríkjum þar sem að tilfellum fer ört fjölgandi og það að stórum hluta akkurat þau ríki þar sem að munurinn einna minnstur og
svona orð geta breytt miklu. En fyrir fáeinum vikum þá virtist Biden hafa nokkuð öruggt forskot á Trump, en það hefur svona heldur dregið saman með þeim núna síðustu dagana, ekki satt? Ætli sværi sig ekki, jú, en. Ætli sig ekki núna sem við förum að fókusera bara nokkur ríki vegna þess að það þau sem líklegt að ráði úrslitum hvort þeir að næra upp í 270 kjörmenn, Florida og Pennsylvania eru dæmi það. Talnaspekingar hérna sem eru með módel segja að þessu sinns verð 90% líkur á sigri Bidens og 10% af því að Trump ná í öðru kjörtjumbili. Einhverjir eiga sem sagt eftir að draga andan djúpt við að heyra þá spádóma í ljósi þess hvernig fór fyrir fjórum árum en báðir eru þeir á ferð og flugi ennþá að reyna að sannfara kjósendur eigið ágæti. Biden akkurat í Pennsylvania og Philadelphia í dag við mann rétt. Og Trump fer víða ekki síst í gömlu innríkjunum þar sem að hann vann fyrir fjórum árum en þar sem að demokrátar höfðu unnið áratugum saman fram að því. Þetta eru meðal annars þau ríki þar sem þetta gæti orðið knappt. Og akkurat á þessum slóðum Jón Björgvinsson fréttaritari okkar búinn að vera á ferðalagi. Og eitt af því sem hann hefur rekist á það sem að maður spyr sig hvort að hverfi nokkuð eftir kosningarnar hvernig sem fer. Og það þessi gríðarlega heift sem í báðum fylkingum. Við erum stödd við kjörstað í Wilkes-Barre í Pennsylvania þar sem 20.000 íbúar hafa undanfarna daga verið að greiða utan kjörstaðar atkvæði í bandarísku forsetakosningunum. Karen læknir sem tók sér frí til að vinna á kjörstað fyrir demokrataflokkinn. I've been voting presidential elections since 96 and nothing like this ever and usually it's not allowed to have this type of demonstration. Það sem Karen gáttuð á og hefur aldrei upplifað áður þetta. Háaðu og læti sem fælt hefur suma kjósendur frá kjörstaðanum og gerir gjána á milli fylgismanna frambjóðendanna tveggja sífellt greinilegri. Are you saying you're better than me because of my skin? The way you think is disgusting. You shut up. You can't take the truth? Get rid of the coloring book sport. You have rights in this country. Just remember where you are. If you're an American, be an American. If you're not, get the hell out of here. Lögreglan hefur reynt að grípa inn í til að reyna að koma í veg fyrir slys hér við kjörstaðin í Wilkes-Barre en án mikils árangurs því væringarnar hafa þvert á móti stigmagnast nú síðustu daga fyrir kosningar. No, they're not. I'm a small business owner. They showed you fucking right wing people starting shit. No. What? No. They just had an investigation. En þegar tveir vopnaðir menn birtust hér við kjörstaðinn í Wilkes-Barre þótti lögreglunni full langt gengið í túlkun þeirra á annarri grein bandarísku stjórnarskrárinnar og vísaði þeim á brott. They just want to shout and yell. We're having a peaceful protest over here because we're reasonable people. And I pray to God we don't have four more years of what we've just had or this country is going to hell. Robin annar sjálfboðaliði demókrataflokksins á þessum skrautlega kjörfundi og hún ekki vafa hvað veldur þessari auknu hörku í kosningabaráttunni í Bandaríkjunum. Unfortunately, Trump has allowed people to do things that are considered rude and considered violent and feel justified about it. Einu hefur fjögur ára valdatíð Donalds Trumps greinilega komið til leiðar og það að opna sýn á innviði þessa hluta bandarísk þjóðfélags sem ekki var jafn opið umheiminum áður og að losa málbeinið á hópi sem kalla sig þögla meir hlutan og nú óhrætur líkt og forsetinn sjálfur við að sjá innstu skoðanir sínar. Tilkoma Donalds Trumps hefur riðlað fylkingum í bandaríska tveggjaflokka kerfin og þótt bandaríkjamenn síðan mörguleiti á annari bylgjulengdi við í Vestur-Evrópu eru svona uppakomur líka í augum margrar þeirra ekki alveg á því pólitíska plani sem búast má við að valdamesta manni jarðar. Hér lítið talað stjórnmálastefnur heldur aðdáendahópurinn heillaður í 1.5 tíma með gagnrýni og gríni andstæðingana og fjölmiðla þar sem staðreyndir líka oftar en ekki á milli hluta. Það Trump aðferðin, einföld en áhrifarík. Joe Biden, as you know, is a corrupt politician. They've known that for a long time. Now, they'll never put that on air. They will say, cut the cameras. He called Joe Biden corrupt. Cut, cut, cut. We have to protect Joe. Eitt verður Trump forseti seint sakaður og það lokmolla. Og því snýst ástriðufullt val
flestra 240 miljón kjósendana hér ekki tvo frambjóðendur, Trump eða Biden, heldur í raun bara Trump eða ekki Trump. Innbyggður ótti einstakra þjófélagshópa í garð hvers annars og andstaða við frelsissviptingu af öllu tagi sem byssu eign eitt helsta táknið fyrir á meðal skýringa og miklu vopnaburði í Bandaríkjunum og nú í aðdraganda forsetakosninganna eða öllu heldur úrslita þeirra hefur salan á því sviði stóraukist. In the past year we're probably up a minimum of 200% from last year. Julie er ein af þeim sem tilur vissar að byrgja sig vel upp af skotum fyrir kosningarnar. Because there are terrorist groups all over the country popping up and they're threatening violence if Trump loses the election. And if they come around my house, I need to protect my family. You see all those anarchists out there? Yeah. You need it. Segja Trump fylgjendurnir Amber og Mariama hennar tilbúnar með hríðskotariflana sína að mæta því sem að höndum ber hver sem úrslit forsetakosninga nú á þriðjudag og afleiðingar þeirra verða. Ráðherra í bresku ríkisstjórninni útilokar ekki að útgöngubannið á Englandi verði lengur en fjórar vikur. Vandi veitingastaða eykst en fólk á förnum vegi telur útgöngubannið nauðsynlegt til að bjarga jólum. Oktobermánaður hefur verið slæmur á Bretlandi í faraldrinum. COVID-tilfelli voru 6.000 á dag í byrjun mánaðarins en síðan hefur staðan hríðversnað. Ríflega 500.000 manna greindist í október fleiri en höfðu greinst samanlagt í landinu í byrjun þessa mánaðar. The virus is doubling faster than we can conceivably add capacity. And so now is the time to take action because there is no alternative. And from Thursday until the start of December, you must stay at home. Nú þarf að loka börum og veitingastöðum allstaðar á Englandi, sem var ekki það sem Craig og June kaffihúsaeigendur í Redding vildu heyra. Þau lögðu mikið á sig til að halda kaffihúsinu gangandi í vor með litlar sem engar tekjur. And now we're back to square one and worse really, because we spent the money thinking it was the right thing to do to ensure keeping our trade. And now we're going to have to close. It's not so bad if you know it's time limited, like I've seen something about December the 1st. So you can see an end to it. I think for a month, I think it's the only way the Boris can save Christmas. So we have to see what happens. En það ekki víst að aðgerðum verði lokið eftir fjórar vikur. We will always take a decision in the national interest based on evidence. The best information we have. Is that yes? Yes. So it could be extended? Yes. Gangi allt að óskum verður fyrsta uppskeran og fyrsta íslenska hvítlauksbúinu tekin upp í lok ágúst og næsta ári. Á bænum Efri Úlfstöðum í Landeyjum var sett niður 1,5 tonn af hvítlauk á dögum. Við höldum það, þetta sé fyrsta skipti sem að við verða að rækta hvítlauk allan í þessu mæli. Það nokkuð ljóst. Þó að það alltaf búið að vera að gera þetta þó nokkuð lengi og við hjónum til dæmis. Við höfum verið að rækta hvítlauk í nokkur ár bara í húsgarðinu sko. Hvítlaukurinn settur niður með þar til gerðir í vél sem Hörfur keypti frá Póllandi í sumar. En fyrst þarf að slíta laukinn í sundur og það var gert í höndum. Við erum búin að vera núna alveg í þrjár vikur að brjóta þetta niður, svona 3 til 5 manns að gera þetta, en þetta er mikil hætta. Það sem við setjum niður, þetta eru raunum verið bara hvítlauk gera, svo við köpum út og búð. Já, þetta eru vissu sérstakir laukar sem eru sem sagt útsæðislaukar sem við erum að kaupa og við viljum hafa geirana sem stærsta til að hafa sem sagt þannig þeir séu sterkasti til að þola þessa íslensku aðstæður. Ef vel gengur gæti hvítlauks uppgeran orðið ríflega 6-fold miðað við hvað sett var niður. Já, í svona besta falli þá erum að tala svona milli 10 og 15 tonn af hvítlauk sem að kemur. Íslendingar þeir borðuðum það til 200 tonn af hvítlauk á árið þannig að þetta verður fljótt að hverfa vonandi í landan. Nánar verður fjallanum hvítlauksrækt í Landeyjum og sitthvað fleira í landanum að loknu veðri og íþróttum. Við höldum okkur við matinn. Því fyrirtækja eigandi í Venezuela nýtir tíman í faraldrinum og hjálpar öðrum. Hann eldar fyrir heimilislaust fólk og hjá sumum er þetta eina máltíð dagsins. Andrés Burgos rak auglýsingafyrirtæki í Caracas en þegar koronaveirukreppan skall á þurfti hann að segja öllu starfsfólkinu upp og loka fyrirtækinu. Hann ákvað að láta mótlætið ekki á sig fá, heldur að láta gott af sér leiða. 5 daga vikunar matreiðir hann bökur og hjólar með þar til fólk sem ekki hefur þak yfir höfuðið. Þetta er bara mig, þetta er bara mig, þetta er bara mig,
pero como gracias a Dios todo lo que yo he hecho es algo que me gusta y encima me dan plata, pues por los trabajos que he hecho. La publicidad es algo que me apasiona. Esto igual me apasiona y no recibo dinero, pero o sea, con una sonrisa eso te paga cualquier cosa. Y no me importa, y más ahorita con pandemia, o sea, que tanto vas a estar inventando, mira, vamos para acá, o sea, es mentira. Entonces, no, pero vamos a tomarnos un café, bueno, pero vente para acá y nos los tomamos, mientras que yo preparo relleno las arepas de mañana. Áður en faraldurinn braust út hafði Andrés það fyrir reglu að gefa fólki nokkrar bökur daglega þegar hann var að hjóla í vinnuna. Þegar aðgerðir voru hertar vegna faraldursins og fleiri mistu heimili sín, ákvað hann að leggja meira af mörkum. Me parece buenísimo, o sea, tú sabes cuántas personas no desearían comerse una arepa así calientica, hecha con amor así y caliente y dada con gusto sin esperar nada a cambio, porque ese señor no nos pide nada. Og þá að veðri. Djúp lægð skammt norðaustur af landinu beinir til okkar stífri norðvestlægri átt með slyddu eða snjókomu, en skúrum eða slyddu jeljum suðvestanlands. Þó verður lengst af bjart suðaustan til á landinu. Hvassast verður á norðurhluta landsins á morgun, víða hvassviðri eða stormur og vetrar aðstæður á fjallvegum og gular viðvaranir taka gildi á norðausturlandi og miðhálendinu. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem flytur okkur þær. Landsliðshópur Íslands í handbolta hefur tekið nokkrum breytingum síðustu daga fyrir leikinn við Litáen á miðvikudag. Við heyrum í einum af nýjum mönnunum. Manchester United og Arsenal mættust í stórleik dagsins í enska boltanum. Cristiano Ronaldo snýr aftur á fótboltavöllin með látum eftir næstum 3 vikna einangrun. Og við hittum fyrir fyrsta íslenska kvenkyns dómarakvartettinn til að dæma alþjóðlegan fótboltaleik. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 2 sjúklingar á nýræðisaldri létust á Landspítalanum úr síðasta sólarhring af völdum COVID-19. 5 hafa nú látist í þriðju bylgju faraldursins hér á landi. Barnshafandi konur upplifa mikið óöryggi og skort á upplýsingum í faraldrinum, segir verðandi móðir. Á sama tíma stefnir í metár í heimafæðingu. Hólfaskipting verður tekin upp í grunnskólum og elstu börnin þurfa að bera grímur vegna hertra sóttvarnarregla. Heftin í kosningabaráttunni í Bandaríkjunum hefur sjaldan náð sömu hæðum og nú 2 dögum fyrir forsetakosningarnar vestra. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatími lokið, takk fyrir samfylgdina helgin og verið sæll. Rúf í kvöld.